بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца цебесеб дарсида бицана инсанасда тӀадал жалазул, бищун Аллагьас тӀад гьарурал жалазул жал хӀубаллъун ругиллаги бицанаха нилъее. Аллагьасда иман лъей, кинабниги гьеб иманалъул рукнаби тасдикъ гьарей, как бай, кӀал кквей, закагӀат кьей, хӀежалде ин, жигьад гьаби, бищун чӀахӀиял жал, фаризал жал ругилан нилъеда тӀад ругилила. Гьанчи бицунабго имамас: нужеда лъайила, нуж щоларила гьел фаризал жал тӀураялде, гьел рилълъанхъизариялде, нужеда тӀад ругел фаризал жалха нилъеца цере рицарал. Аллагьасул тавфикъун цадахъ гьел жал тӀуразе нужеда кӀоларила гӀелму гьечӀого. Гьеб бугила кинабниги лъикӀлъиялъул аслу. Гьаб нилъеца цере рицаралщинал жалха гӀелму гьечӀогун, Аллагьасда цере жал къабуллъиледухъ, гьел жал нужеда тӀуразе кӀоларила. Гьеб гӀелму бугила кинабниги жоялъул аслу, лъикӀлъиялъул аслуха. Гьелдалъун щолила чи лъикӀлъиялде. Нужеца тӀадчӀей гьабейила, жиндирго кӀиявго васасде абулебго вас, нилъееги букӀинарищха, гьеб гӀелму тӀалаб гьабиялда. Гьеб бугила гьеб тӀалаб гьабулев чиясе бечелъи, гьеб гӀелму баччун бугев чиясе, гьеб лъазабурав чиясе, тӀалаб гьабулев чиясе тӀадегӀанлъигиха. Гьеб гӀелмуги гьалдагун цадахъ гьадинаб гьаб бечелъиги, цинги лъикӀлъиялъул аслуги букӀингун цадахъ, бищун кӀудияб сабабги бугила жив ахираталда хвасарлъиялъе, гӀелмуха. Гьелдалъун, гьеб гӀелмуялдалъун рикӀкӀалъулила шубгьаял жалдаса, гьелдалъун лъалила рикӀкӀалъизе шубгьаяб жоялдаса, гьеб шубгьа щиб жоял гьеб гӀелмуялдалъун лъалила. Гьелдалъун Аллагьасде щвей, Аллагьасде гӀагарлъиги рикӀкӀунила гӀелмуялдалъун. Гьелъ битӀун об Аллагьасде рачунеб нух, Аллагьасде гӀагар гьабулеб нух битӀун гьабизеги малъунха гӀелмуялъ. Гьанчи бицунабго, чанила гьечӀо гьеб гӀамал гьабулев, жив гьеб гӀамалалъ рикӀкӀад гьавурав Аллагьасдаса. Жинца цинги Аллагьасде гӀагар гьабулебила гьабула букӀараб пиша, гьаб пишаялъ жо Аллагьасде гӀагар гьавулела гьабула букӀараб пиша хъвараб гьесие бищун кӀудияб мунагьадаса. Гьелъул хӀакъалъулъ бицунабго гьанже гьаб гӀелму гьечӀолъиялъха, гӀелмуялда гьабунгутӀиялъ, гӀелмуялъ малъухъе гьабунгутӀиялъ. Аллагьас жинца Къуръаналда бицунабго гьелъул хӀакъалъулъ, гьединал, гьадинаб гӀадамазул хӀакъалъулъха, жидеца гӀамалги гьабура. Амма гъоб гӀамалалъ жал рикӀкӀад гьарура Аллагьасдаса. Наоборот, жидецацин Аллагьасде гӀагар гьабулебила гьабураб пиша гьабиялъ гъобги кӀудияб мунагьлъун хъвара. Аллагьас абулаго: بسم الله الرحمن الرحيم. قل, дуца абе, я гьав МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا. Нужее бицинищила гъоб гӀамалалъул рахъалъ бищун чӀорого хутӀарал, хъаркӀасго хутӀарал гӀадамазул. الذين, гьел ругила гьединал гӀадамал, ضل سعيهم في الحياة الدنيا, гьаб дуниялалда жедер гьабурабщинаб жо гӀадада арал. Гьанже гьанеки, وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا, гъоб гьабулеб мехалъ жедеда ккараб, жедеца лъикӀаб жоян гьабула бугеб. ГӀелму гьечӀолъиялъха, цинги гъоб жиндаго тӀад бугеб жо битӀун базеги, битӀун гьабизеги чияс цӀакъ бахъунгутӀиялъ, гьадин лъикӀаб батила ккеялъ гьабида, наоборот, гьадинса чи жо вачунуха. Хадуги Аллагьас абулаго: بسم الله الرحمن الرحيم, гьаб гӀелмуялъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ. قل, дуца абе, я гьав МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون, гьеб гӀелму лъалелги лъаларелги рашат рукӀунищила? Ай, рукӀунарилаха. إنما يتذكر أولو الألباب, гьеб лъалилаха, гьеб бичӀчӀунила гӀакълуялъул бутӀруда, ва рукӀунареблъи. Хадубги Аллагьас абулаго: بسم الله الرحمن الرحيم, إنما يخشى الله من عباده العلماء, Аллагьасукьа хӀинкъиго букӀунебила Аллагьасул лагъзадерилъ гӀалимзабалъ. Ай, гӀелмуялъул агьлуялъулъха, щай гъоб гӀелмуялъ гъодир рачиналъ. Гъоб Аллагьасукьа хӀинкъи щиб, кин букӀунеб гъоб, кинабго жо гъолъ гъодир рачиналъха. Хадубги Аллагьас абулаго: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. БетӀергьан Аллагьас тӀадегӀан гьарулила нужеца, иман лъуралги нужеца, гьединго Аллагьас гӀелму кьуралги сундул рахъалъан даражаби тӀадегӀан гьарулила Аллагьас. Гьадинаб жо бугила гьадал НасихӀат гьабулеб буго гьас, гьал киналго нилъер тӀад ругел фараизал, тӀадал жал къабуллъизе ккани, ритӀунел гьаризе ккани, гӀелму букӀине кколелаха чиясул. ХӀанчи нилъее, гьале хӀанчи гьаб бакӀалъ кӀуцун нилъ руго, диналъул вацал, нилъ гӀелму тӀалаб гьабула руго. ГьедигӀанги Аллагьас нилъее хӀанчи возможность кьун руго. ХӀанчи гьал нилъеца гьал аяталги, гьал хӀадисалги жоги цӀалиялъ магӀна кьоларо, буги-бугелъулги тун, инеги ун мадрасалда жаниб чӀайила абураб жо. Гьеб гуро гьалъ гьаниб кьолеб магӀна. Бокьараб бакӀалъ чи вугеб мехалъ, чи хӀалтӀула вугеб мехалъ, бокьараб бакӀалъ чиясда кӀолелъул, гьале мисалалъе, гьаб бакӀалъ гӀахьаллъана, гьаниб жинда цо жо цӀияб лъана, гъов чи вуго, щияб къоялъ гьанив вачӀунев чи, гьав чи вуго гӀелму тӀалаб гьабулаго чи. Гъов чи мутагӀилзабазул сияхӀалде гъорлъе хъвалев чи вуго. Гьаб буго нилъеда хӀанчи гьаниб абулебха. Гьадилан нилъее хӀанчи рес буго, лъал тӀадал жо, цоги жо нилъеца абулеб гьечӀо, нилъеца Аллагьас бижараб щияб къоялъ гьабулеб как, балеб как, кӀал, цинги база-къазар гьабулев чияс база-къазарда хурхараб жо, гьагъабго закагӀатги цоги-цоги жоги хай, хурхараб жо нилъее рес бугел хӀанчи лъазабизе. Лъазабуни, гьале гьаб аяталда гъорлъ нилъ кколароха, лъазабичӀони гьадин лъикӀаб батилин, цинги гьас гьадилан абунила, дос додилан абунила, цо чияс цо жо гьабула бугони, гьагъаб Аллагьас абухъе, къиямасеб къоялъ расги кодобе жо щвечӀого нилъеца гьабураб жо, наоборот, нилъеда данде багъулелъун нилъ ратул. Аллагьас гьединадаса нилъ ратугеги, данде багъуледасаха. Гьанчи хадубги абулебго имамас, гьаб гӀелму бугила нух, жинца жив цӀалулев чи талихӀалде гурони вачунарев. Гьесул даражаги гьелъ нукъсан гьабулареб, тӀадегӀан гьабугурогун. Гьеб кигӀан дагьаб гӀелму бугониги, гьелъ пайда гьабулила. Гьанчи гӀезабаб цо жо чиясда лъала буго. Жакъа мисалалъеха, цо жо лъана чиясда, гьанив вукӀинчӀев чиясе бицана усул. Гьанчи незначительный жоха мисалалъе. ЛъачӀев чиясда лъан гьеб хагъу, дагьабги гъолъ пайда гьабула жиндегоги, жинца гъо малъарав цогиясегиха. وكثيره يعلي ويرفع. ГӀемералъ, гӀемераб гӀелмалъ гьев тӀадегӀанги гьавула чи. Гьеб бугила клад. Жиб бахчун бугеб кладха, жиб щияб минуталдаса минуталде жиб цӀикӀкӀунаб букӀунеб. Гьанчи нилъеца мисалалъе месед гӀарац бахчун букӀуни, нилъеда доб цӀикӀкӀун батулароха, нилъеца лъураб къадар гурун ва букӀунаро. А гьеб бугила клад, жиб цӀикӀкӀуна-цӀикӀкӀуна букӀунеб. Гьеб жиб кьеялдалъун, наоборот, гьеб гӀелмуги цӀикӀкӀунеб. А дуниявияб жо нилъеда лъала, месед гӀарац букӀа нилъеца кьеялдалъун, нилъеца кьураб къадар дагьлъулаб букӀунаха, букӀунарищха? А гьаб гӀелму жиб кьеялдалъун букӀунила цӀикӀкӀуна, щайгурелъул кьей щибила жо малъиха, бищунго гъумалъулавги мугӀалимасе щола гӀелму, мисалалъе, мутагӀиласасахъеха, гьединаб жо буго гӀелму. Цинги, гъов зулмуги гьабун чиясухъа бахъизе кӀвараб жоги буго гӀелму. Дуниял кӀваниги бахъизе. Цинги зулмуги гьабун киха бахъилаб чиясухъа гӀелму чияс. Бикъиялда хӀинкъи гьечӀеб жоги буго гӀелму. Гьединго данде рагъги гьабун, къинабиялда, цинги гьединлаго бахъиялда, гъолдаса махӀрум гьавиялдаса хӀинкъи гьечӀеб жоги буго гӀелму, рекӀелъа кинха чиясул бахъилеб. Нужеца цӀакъ бахъейила гьеб гӀелму лъазабиялде. Гьеб гӀелму лъазабулаго, цӀалулаго, нужеда бихьараб захӀмалъиги нужеца гьеб гьуинлъилъун нужеда бихьейила. Гьеб гӀелму цӀалулаго, рорчӀарал сардалги нужеда гьебги гьуинлъилъун бихьейила. ГӀемераб мехалъ гьеб данде гьабулаго вахъун чӀезе ккеги, хьвадизе ккеги, гьебги нужеда гьуинлъунлъун бихьейилаха. Гьединан нужеца гӀелму цӀалейила. Хадуги абулаго гьас имамас, нуж балагьейила, кинаб об гӀадамазул слойха, гӀадамазул пиша, батӀа-батӀа рукӀунаша, гъозулъа нужеца кинабила тӀаса бищилеб. И кинаб гъобго макъамги нужеца тӀаса бищилеб балагьейила нуж. Кинабниги гӀадамазул пишахъги нуж балагьейила, нужеда бихьуладанги балагьейила, гъоб гӀалимзабадасаха, гъоб хӀалалъул рахъалъ тӀадегӀанал чагӀи. Гьебго даражаялъул рахъалъ гьел факъигьзабадаса фикъгьу гӀелму лъалелха, гьаб нилъер закаталда, кӀалалда хурхараб, кинабниги нилъер последний нилъер гӀурмиялда хурхараб, кинабго жо лъазабул гӀелмуха, фикъгьиялъ. Гьездаса даража тӀадегӀанаб жо нужеда бихьуладан балагьейила. Щайила гъоб, щайгурелъул кигӀан тӀадегӀанав бетӀерги ханги, обычный чиги гьезде хӀажалъулила. Гьезда нахърилълъунила гӀодовегӀанав чиги, тӀадегӀанав чиги. Гьезул рагӀабаде нахъруссунила, гьезухъ рагӀабаде рачӀунила кинавниги дуниялалъул амрабалъги, гьезул хӀукмабалъги, гьел, мисалалъе, бичахисеялъул гьеб рикӀкӀунада, рикӀкӀунарада бичахисе, гьелъул шартӀал кинабго жоялъулха, цинги цоги кинабго жоха. Гьаб дуниялалъул букӀа, диналъул букӀа, дин амрабалъги гьезде руссунила гӀалимзабадеха. Гьеб закагӀаталда хурхараб букӀа, кӀалалда хурхараб букӀа, хӀалал-хӀарамалда хурхараб букӀа. Цинги мун балагьила, гьалдаса нужеда тӀадегӀанаб жо нужеда батуларила нужедаха. Гьаб гӀилму бугила ханлъи, гьеб ханлъиялдаса жив вахъуларев. Обычный дуниялалъул ханлъиялдаса бокьараб мехалъ чи вахъизе бегьулха, бегьуларищха? Гьеб бугила ханлъи, жив гьелдаса вахъуларев. Гьелъул гьеб берцинлъи, берцинлъиялдасаги махӀрумлъулар гьеб гӀилмуялъул берцинлъи ретӀарав чиха. Гьанже бокьараб обычный ханлъи бугев чийила, кигӀан тӀадегӀанав хан гъов вугониги, кигӀан цо тӀадегӀанав хӀурматалъул чи гьав вугониги, жиндирго гъоб ханлъиялдалъул границабадаса къватӀиве гъов вахъараб мехалъ, гъов лъунила, ай, гъоба къватӀибехун гъосул гъоб жиндир границалда жаниб гӀадаб авторитет букӀунарила обычный ханасул. Гъоба жиндир граница, жиндир ханлъиялда жаниб гӀадилан жинда кинабниги жо битлъинабизеги кӀоларила, гӀелмуялъул бетӀергьанаса хутӀизегӀан. ГӀелмуялъул бетӀергьан, гьесул гьеб къимат. Гьесда цадахъ букӀуна кив ваниги. РекӀелъулги жулъ досдо. Гьев цевеги гьавулила кинаб дуниялалъул точкалде гъов анигиха. Гьединан гьеб гӀелму гьесда хадубги хутӀулила, хадур ругел сонацагиха. Нилъеда бихьула гьанже гьаб тӀехь, нилъеца цӀалулаго тӀехь. Гьаб тӀехь буго 900-ялда хадуб сон цевехъ вукӀарав имамас хъвараб тӀехь. Щу абулеб век гьижрияб букӀарав имамас хъвараб тӀехь, гьале нилъеда гьале гьаб буго абула цинги. Гьасул гьаб гӀелму хутӀула хадур санабацаги. Къиямасеб къо чӀезегӀанха нилъеца гьанже цӀалулебги гӀадилан. 900 хадуб сон цевеккун. Цоги-цоги имамзабазул тӀахьалгиха киналго. Имам Бухарица, имам Муслимица данде гьарурал хӀадисал рицун нилъеца, рицунарищха, 1200 сон цевеккун вукӀарал. Аварагзабазул, асхӀабзабазул бицинчӀонха. Имаму ШафигӀиясул мазгьаб, гьебго 1200 сон цевеккун вукӀарал. Нилъеца гьабсагӀатги цӀалула бугебха. Гьединаб жо бугила гӀелму. Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьале гьадиланги абун нилъеца бажараб хӀалда гӀелму нилъеца тӀалаб гьабизеха. Гьадинаб къокъалде гъорлъеги, иншаллагь рахӀман, нилъ ккола гьеб мехалъ. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.